ngaahi polokalama ʻe toki fakahokohoko atu pē ia ʻamui ʻi heʻetau fononga. ʻI he taimi ni ʻoku ou fiemaʻu ke u introduce atu ʻa e Palesiteni ʻo e 1983, Doctor Saiatu Toni, ke meʻa mai ʻo address ʻa e kau fakalāngilangi pea foki ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Mālō. Mālō Moli, mālō ʻAna, fakakakato e konga fakalaumālie ʻetau polokalama. It's a great honor and privilege for me to be standing here and represent the class of 1983. Although there are some of our members who are much better speakers than me, but I've been chosen to take this honor. ʻOku fakamālō pē kia ʻAna naʻe ʻosi ngāueʻaki e kole pē ke u hūfanga he ʻū fakatapu kuo sio atu. Tautefito ki he fakatapu kia Lord Tuvaka, kia Lady Tuvakanō, pehē ki he guest of honor, Simi Tekiteki, ko e principal ʻo e 1983, he taʻu ʻe taha naʻa ma hū ai. ʻEne tuku taimi kae na meʻa mai ʻo kau ki mālani ko eni moʻoni. ʻOatu pē mo e acknowledge ʻa ʻetau fanga tokoua, fanga tuofāfine ʻo e kolisi kehe kuo nau meʻa mai ke tau fetākinima ʻi he polokalama ko eni. Pea mo e toenga kotoa e kau ex-students, ko Sola mo e Vūlangi meʻa mai he ʻaho ni. Mou fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai. Naʻe kamata e kiʻi fakafakafa e polokalama ko eni naʻa mau tangutu mo e kiʻi kōmiti, mahalo naʻe toko ono pē. Pea ko e ʻeke kia kinautolu ʻe teuteu ke fai e polokalama, what is special about 1983? Naʻe kiʻi fuoloa fakalongolongo, ko e ke mau ʻilo mautolu pe naʻe, was this anything special about 1983? Kae māmālie pē mau kamata e talamai he tokotaha. ʻO, ko e taʻu eni naʻe senituli ai ʻa ʻAtele, naʻe fai ai e senituli ʻo ʻAtele. Ka naʻe senituli ʻa ʻAtele he taʻu ko ē, pea toki celebrate homau taʻu. Pea kiʻi lele mai, manatu e tama ʻe taha pē, oh, we changed the uniform. Naʻe fulihi leva mei heʻemau tausese mutu ki he tupenu homau around when we were form, I think, form five. Pea toe fai atu pē tālanga, talamai, naʻe kapau ko e liliu e sivi. Kamata ke introduce mai e sivi fakatonga ki he school sivi. Pea lele leva mo e transition e school sivi ko eni mei he system ʻa Nuʻusila ki he system ko eni ʻa e South Pacific Exam Division ko eni ʻi Fisi. ʻA ia ʻi heʻemau tangutu ko ē fakamāʻopoʻopo, we were the last, one of the last taʻu we were involved ʻi he era ʻo e taimi naʻe resurgent ai education ʻi Tonga. Naʻe fakalakalaka ʻa e education ʻi Tonga, ʻa ia kuo mou ʻilo pē moutolu he vīsone ʻa Tupou Fā pea mo Langikavaliko. And their vision to develop an education system mei he primary school ʻo aʻu mai ki he secondary school ʻo fokotuʻu ʻa Tonga High, it was meant ke teke ʻa Tonga ki he langilau. And I would stand here and as a witness, this system provide ki he Tonga naʻe fāʻeleʻi ʻi motu poor have the capacity to achieve whatever they want because of this vision and great system was produced. And we are proud, 1983, that we were able to be part of that, although at the end of that era. And that is a challenge for the system, from those, the leaders of today, to continue that success and build on it for our nation as a whole. Ko e Fakaʻosi pē ʻa e kiʻi lea, ko e culture pē ʻa e kau Māori mo Nuʻusila ni, ko e ʻosi e lea, ko e pē ai mo e kiʻi vaiata. Pea ko e kole ki he tā meʻa ke maha kiʻi vaiata. Ke fakaʻosi ʻaki e lea. Mālō. Mole te u kiʻi mouti ai ko e hiva ko eni ʻe tuʻusi ʻetau laivi, ē. Te u kiʻi mouti ai he tuʻusi ʻetau laivi. High school, are you ready? Mālō Doctor Saia Tutoni. Doctor Saia Tutoni was the judge ʻo e 1983. He's also the judge on the dance floor. Well done, Saia. I'd like to take this opportunity to introduce to you special guests that we have with us tonight. I'd like to introduce your MCs for tonight. Some of you may know this guy. He was an infamous midfield for the All Blacks. Peter Alatini. And his beautiful wife, Megan, from the Jubilees. They will be entertaining you and hosting you for the night. Please. Good evening, everybody, and thank you so much for the invitation. Thank you so much, Molly. I don't know really how this works because this was sprung upon me, as you know, from my great work colleague, and hangē lau ko e talangofua pē, you know, he's my elder at the work, so, but to be honest, very honoured and privileged, especially to be here for a Tonga High reunion and especially fundraiser for the special 75th later on this year. But like Billy said, look, I'm not gonna talk too much. I'm just so happy to be here as an MC, and we'll go through the different formalities. But I think who's more experienced than me, like my field, like Billy said, I was a rugby player. So obviously Tonga High is very educational and all the brainy students. I suppose my dad was Tupou, so all the rugby players as such. But I think someone that's a bit more experienced in this field, and I'll call her up because she's probably more better to look at, but also has a beautiful voice as well. So I'll call upon Megan Alatini to come through and introduce herself, and we'll get through some of these formalities. Mālō. Kia ora, good evening. Thank you so much, Peter, for inviting a South African along to these Tongan functions. I absolutely love it. And what I learned a long time ago is that when you are introduced to the Tongan boyfriend, or in this case, the Tongan husband, you automatically are adopted by the entire village. And I absolutely love it because I'm so far away from my homeland of South Africa. So I have to say, mālō, thank you so much for always embracing the diverse families that your loved ones end up either connecting with or being with. And it's been a long time since we personally have had the opportunity to go and visit Tonga, and I know that's the same for a lot of us here in the room. So just giving a special shout out and paying tribute and acknowledgement to our family members over in Tonga who have experienced a tragedy of storms, a tsunami, and who unfortunately are going through hardships at the moment as we all try and rebuild. So can we just, in that representation and acknowledgement, can we please give a big hand and a big applause to our people back in Tonga as we rebuild? So I know we started, Peter and I were here nice and early, which was awesome because it meant that we got to hear the beautiful band. I'm not too sure if we, oh, I can see some of the band. Ladies and gentlemen, can we please give it up for our awesome band and DJ who are already entertaining us beautifully? Ooh, oh, go on, brother. Awesome. Thank you so much. It's always great when we have live entertainment. Our event this evening is being live streamed, so make sure you tell your friends and family if they're not here this evening, they can check it out on the live stream. I'm gonna pass it back to Pete so that we can share the MC duties. Mālō, Megan. So also tonight there will be some tālungas. So please, I know there's a few people here, get that money out. There's a machine at the front. Let's get that, make sure we got the fakapale going, especially this table here, who's just here to drink, really. But also, we have a disco competition tonight. So we've already seen a little preview tonight about our disco. So please, as the night, there are some spot prizes for the best disco pairing or the disco person of the night. So please feel free, as Vili said, no dancing on the table. We're gonna have dinner soon, so we just make sure that we're all safe. And then probably last of all, there will be a best dress competition as well. Best female, best male, and best couple, okay? And there'll be spot prizes that will be chosen later on in the evening. Also, just want to add, before we forget, team, right at the top, we have to address our housekeeping. So when we do have guest speakers up making speeches or addressing the floor, we just ask that we do put our phones to silence in respect of those people speaking. Our smoking area is far, far away, so if you need to have a little puff puff, it's through the front doors outside, please. If there is an emergency, just follow those exit signs. And of course, the bathrooms are just through the main door. But the premise of tonight is to have a good time. Let's have some fun. I've already seen some of our family over there dancing away, so don't be shy. Let's enjoy ourselves. We're just gonna make mention of the sponsors. Sorry, before then, just remember there's two dinner tables, servings. Okay, one to the right there, one to the left. So when you guys get called upon, please don't rush. I think there's heaps of food. And, I mean, Viliami will come through to do the sponsors. Can come through and do the sponsors. We'll do that later. Awesome. We're gonna ask the DJ and our band if they can further entertain us. On behalf of Peter and myself, thank you so much, everyone, for being here. We'll have some fun later on and have a great night. Kia ora and thank you. We'll be serving dinner soon. In the meantime, bang, there's the music. taimi ko eni ko ʻetau dinner table, ʻoku ʻi ai e buffet ʻe ua, tafaʻaki tō hema mo e tafaʻaki tō mataʻu. e hiva ko eni, ke hanga ʻe Pepe ki he taimi faingamālie ko eni. Mālō. Manatuʻi ko ʻetau hiva fakapālangi pē te u mouti atu, ē. Fakamālō lahi ki he fefine ko ena te fai ko tau. ʻA e hiva mālie ʻe ua ko eni ʻo e pō ni. Ko e fānau tama pē eni ʻa e 83. Ko e ʻofefine ia, ko e mokopuna ia ʻo Tēvita Misa Fifita. Ko moutolu ʻoku mou faʻa ʻave koloa ki Tonga. Ko e fānau tama eni, ko e mokopuna eni ʻo Tēvita Misa Fifita. Ko ia, mou pasipasi mai ki he ngāue lelei mo e hiva lelei ko ia. Ko ʻetau tēpile ʻoku kei ʻatā pē. Ko e takai heʻikai ngata pē he tuʻo taha. ʻE ʻai ke tuʻo ua pea tuʻo tolu, maʻu haʻatau ivi ke fakaʻaongaʻi e floor. Mālō. Mālō, we're going to have a little break now. This time we will have the daughter of Celia and Marceli to perform for our 1983 class. Latai, please make your way in, and I'll ask all the Heilala, all the Heilala members, please come to the floor with your $20 in your hand and ready to fakapale. Please, all the Heilala members, come to the floor now. I need all the Heilala members. Please make your way with your $20 on your hand. I need to see your $20, otherwise I'll send you down. Okay? I just want to be fair with you because I told you this before, way back we started off with the meeting for this Taʻolunga. Okay. All the Heilala, Moli, hake toe tangutu ai. Holo pē hoʻo meʻa ʻa e fakaafe fakalāngilangi, Puleako Tutuku ʻo e 1983, Simi Tekiteki. Pea pehē ki he hoa ʻo e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, Lady Robin Tuʻivakanō. ʻOku ʻi heni foki pea mo e hoa ʻo e Tokoni Palēmia ʻo Tonga, ko Tulsi Haʻangana Tei. ʻOku ʻi heni pea mo ia. ʻOku fiefia pē 1983 ke fai e kiʻi fakameʻite ko eni, ko e ʻuhinga ko hoʻomou meʻa heni he efiafi ni. Pea ko ia ai, ko e ʻofefine eni ʻo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Fakakātoa ʻo e Tonga High School ʻo Nuʻusila, kau ex-student ʻo Nuʻusila ni, ko hono ʻofefine lahi eni ko Latai Vakaʻuta. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku 1982 e Palesiteni, ka ʻoku 1983 foki ʻa e bōsi ia ʻo e Palesiteni, Silia, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku fakameʻite ai hona ʻofefine maʻa e 83 he efiafi ni. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu ki he tā meʻa ke tuku mai e fasi, pea fakaʻatā ʻa e floor ke fai ai e fakameʻite ʻo e efiafi ko eni. Pea ko koe pē ʻoku ke fie tulafale, lue mo e 20 fai ki ʻolunga, kae ʻatā e floor pea maʻau he efiafi ni. Ko ia pē, mālō. Ko fē hoʻomou 20 kau Heilala, 20 ki loto. nau hivaʻi mai e birthday, he ʻoku hoko he ʻaho ni ʻa e taʻu 51 ʻo e uitou ko eni ʻa e Heilala 83. Kole atu Nakalahi, ki loto ki heni, ʻe ʻave taimi ka tau hoko atu ē. ʻOku she's in red because she was in Kava House. Not like me, I'm Nua. Woo! Nua House! Hey! Kole atu ka meʻa. Tukuʻi mai e hiva birthday, taʻu 51, other way round, 15. ʻOi. Moli Iane. Mālō, mālō ʻaupito. Toenga ko eni, kapau ʻoku maau ʻetau ʻolunga ʻa e Kolisi Tuku ʻo Kuini Sālote, ko e faingamālie eni, pea ka ʻikai, DJ, tā meʻa hoko atu. Mālō. Tuku mai ʻetau foʻi fasi ko ē, ʻi toto, Mesinia ko te ai nano ai au he na kau tā meʻa. Ke mau e fasi toto, okay? Tuʻu ko Kuini Sālote, siʻi kau Lote ʻoku nau ʻi heni mo kitautolu he pō ni. Tuʻu e kiʻi Lote. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e Vunivalu ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu atu kātoa, kātoa ki he tokotaha kotoa pē ʻoku tonu ke fakatapua ʻi he haʻofanga ko eni. Kae tuku pē muʻa ke mau kaunoa ʻi he māfana ʻo e teke hai he ʻaho ni. Ko e lele mai ʻa e kiʻi tuʻunga finemātuʻa ni ke fakafofongaʻi pē homou kaungāʻapi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau ʻi heni. Ka ʻoku ou laveʻi atu ʻoku ʻi ai e tēpile mei he tafaʻaki ko ē, tēpile ia ʻa e tuʻi he ko e fānau kimautolu ʻa e kuini. Pea ko ia, ki he kau tangata mei he Kolisi ko Tupou, ʻoku nau ʻi heni, ko ʻetau tauʻolunga ʻeni ʻe fasi ʻoku tau ʻofa ai, ʻa e Playfair Blue. Pea ko ia Tonga High School, ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi mei homou kaungāʻapi, he ʻoku hā ia ʻi he folofola ʻi he Fekau ʻe 10, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Puleʻanga mo e fonua, kae mālohi ʻa e siasi. ʻOfa atu kimoutolu, enjoy your night. Ko e ongo kiʻi finemātuʻa tauʻolunga ʻi he efiafi ni, ko e fānau tama pē ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ko Meleane Toloke Siʻisiʻi, pea pehē kia Katalina Sāmate Sāmiu, ko ʻena lele mai mei Haʻavakatolo. Ko koe kotoa pē hena naʻa ke ako, meimei ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote mo e Kolisi ko Tupou, mou kātaki, toʻo hake ha tola ʻe 100, pea mou meʻa mai mo ia ki loto fakapale ʻetau tauʻolunga. Mālō, ʻofa atu. Ko e Playfair Blue. Ko Lote! Meleane Toke, pea pehē ki he kau Kolisi Tutuku Kuini Sālote kotoa pē, pehē ki he kau Kolisi Tutuku Toloa. Siʻi fakaʻofa loa ʻenau ō mai tulafale holo ʻia Lote he pō ni, ē. Ka ʻoku ʻikai haʻasi foki ʻe hai ia. Loa Lote, ʻofa lahi atu kia kimoutolu, mālō ʻaupito ʻa e tokoni mo e tauhi vahaʻangatae hotau kaungāʻapi ke tau kei nofo melino mo feʻofoʻofani. Mālō ʻaupito Kuini Sālote tokoni. Tā meʻa, ʻatā e fanga, tuku mai haʻatau fuʻu fasi tuʻotuʻa. Make some noise. If you really make some noise, make some noise, make some noise. If you really make some noise, if you really Take my hand and don't let go. I'm addicted to your loving. You should know how my love goes. Then baby, stay close. You won't ever have to cry. So wipe them tears from your eyes. As long as by my side, you won't shed no tears. Everything will be just fine. As long you don't let go, don't let go. Don't let go. Everything just fine as long as you stay by my side. Don't let go. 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 Everything just fine as long as you stay by my side. Don't let go. Take my hand, follow me. Take it down, down, so you can see what this truly means. You are my queen. I'm down on my knees. I'm here to serve you, my dear love. Anything you ask, baby, it's done. I gave that to you, everything you need. But baby, please, don't let go. Don't let go. Don't let go. Don't let go. Everything just fine as long as you stay by my side. Don't let go. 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 Everything just fine as long as you stay by my side. Don't let go. Everything just fine as long as you stay by my side. Don't let go. Mālō, mālō. Fakamālō lahi atu ʻaupito ki he taulunga ko ia naʻe toki ʻosi hono fakahoko ʻi he ʻapi, mei homau kaungāʻapi taʻahine ko Lote. Naʻe feʻunga hoʻomou maʻimoa ʻi he pō ni mo e paʻanga ʻe 880. Fakamālō lahi atu ʻaupito ki he ʻofa. ʻE tau hoko atu eni ki he tauʻolunga mei he Kolisi ko ʻApifoʻou. ʻOku taki tau mai ai e taʻahine ko Sana. Ko ia e kau ʻApifoʻou kotoa pē ʻoku ʻi hotau haohaoʻanga. Teuteu mai. Tokoni mai honau fasi. ʻApifoʻou, ʻApifoʻou. This is the name I'm proud to call you. Patience, justice, peace and joy. We will be always. 24 Sepitema, ko ia, ʻaho 24 Sepitema, kātoa mai ki Tonga High kotoa pē, tau ʻi heni ke poupou ki hotau kiʻi tokoua ko ē. Awesome. Mālō ʻaupito. Kole fakamolemole atu pē mo fakaefiefia atu mo polokalama he efiafi ni. Mau fiefia pē ke mau kakau mai mei he lolo Halaevalu. Fie tokoni ki he kolisi tutuku, ʻapi ko Faimata, taʻu 1983. Ko mautolu eni mei he Vavaʻu High School. Mau fiefia mau kau mai heni, ʻoku ʻi ai mau kau faiako mei he Tonga High School, takimuʻa e taʻahine ko Silia Vakaʻuta. ʻIkai ke toe fakalōloa DJ, ko e kole atu, taaʻi mai muʻa e foʻi fasi ko e tamaiki ʻo loto Neiafu. Pea ko koe kotoa pē ʻoku ke lolo kotoa pē, Vavaʻu kotoa pē, ʻoku ke ʻi heni ko hotau taimi eni. Ko ia ai, kāinga Whanawhana Māfana, lolo Halaevalu, Haʻafuku Hao, ko hotau taimi eni. Fola Vavaʻu kotoa. Fakamanatu mai Vavaʻu Hai, 24 ʻo Sepitema naʻa ngalo. First, kamata first, tānaki ʻofa. Koeʻuhi ko hoʻomou ʻofa he pō ni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 960. 960. Mālō. ʻE toe taʻe atu mou fasi Vavaʻu. Mālō. Te tau hoko atu eni ko e ʻetau polokalama. Roderick. Roderick. Mālō Vavaʻu, ko e faʻahinga māfana ʻa Vavaʻu fakangalo mai tā. Hiva, ko e 1000 ʻa e tauʻolunga Vavaʻu. Mālō. Roderick, toʻo mai e auction. Ko e taimi ko eni, te tau fai ʻetau kiʻi auction. ʻEtau auction ko eni ko e fani naʻe donate mai ʻe he fāmili ʻo Fotu Fisiʻiahi. Ko e auction ko eni ko e falani ʻo e Mate Maʻa Tonga. Signed by all the players ʻe Mate Maʻa Tonga he taʻu ni. Pea ko Roderick ena ʻe takai atu ʻo fakaʻaliʻali atu. Ko e ngaahi fakamoʻoni ʻoku moʻoni pē. Ko ia ko kimoutolu ʻoku manako he ʻakapulu Mate Maʻa Tonga, ko homou taimi eni ke haʻu homou falani mo sign. Lue, lue ke vave ʻe Rod. ʻAlu ki he kakai ko ē ʻoku nau paʻanga. ʻE. Fakafetaʻi. Sai, ʻe kamata ʻetau bidding ʻi he paʻanga ʻe. Talisi. ʻE kamata, ko ʻene tala mai ʻo kau pule, ʻe kamata ʻetau bidding ʻi he paʻanga ʻe 1000. Ko e tangi kau pule, mo kiʻi kātaki foki ʻikai ke fakasesele kakai. Tau kamata ʻetau bidding ʻi he paʻanga ʻe 100. Ko kimoutolu ʻoku fie bid, put up your hand. Okay, give us a shout. Paʻanga ʻe 100. Kātaki mai kau fefine ʻo fakasio e ngaahi nima. Mou kātaki mai. 150. 200. Toe ʻi ai ha bid? Ui. Lau mai. 200 eni tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai ha 250. 250. Mou manatuʻi ko ʻemau kiʻi feinga paʻanga eni kau meʻa. 250. 250 mei he tēpile ko ē. 300. 300. 300 mei he tēpile ko ē. 350. Tēpile ʻi mui ko ē. 400. 400. 400 mei he tēpile ko ē. 450. Ko e sai, ko e falani ko ē ʻoku lava pē ʻo fusiʻi ke fālahi, toe lava pē ʻo holo ke sisi. Ko e falani ʻe teu mai pē ia ke hao e tokotaha kotoa pē. 500, ʻoku ʻi ai ha 500. ʻOku ʻi ai ha 500. 500. Paipa maʻu paʻanga ko ē. 550. ʻOku ʻi ai ha 550. Paki, 550 ki he tēpile ko eni, ʻa foʻou ia. 600. ʻOku ʻi ai ha 600. 600 mei he tēpile ko ē. 650. ʻOku ʻi ai ha 650. ʻOku ʻi ai ha 650. Going once. Kātaki kapau ʻe maʻu atu ai mo e tama tuʻuaki, mālō. Tō atu mo ia. Ko e 650. Going once. Ko hono 50? Hono 50. 700. Ko e 700. Ko e falani mahuʻinga taha eni ʻi he ngaahi falani fua pē. Ko e 700. 700. 700 eni mei he tafaʻaki ko ē. 750. Ko e 750. Ko e 750. Kapau kuo hiki hoʻo telefoni, ko e faitā pē, kātaki fakamolemole. 700. 750. Ko e 750. Tau feinga ke tau aʻu ki he 1000 mo e ʻikai funguli ʻene ngata pehē. Ko e 750. 700 going once. 700 going twice. Sold. Kātaki fakamolemole mai tangataʻeiki ko ē ʻoku falani, pea mo hoʻo peesi, kuo ʻosi fonu 700. ʻOku maau pē kesi, maau pē mo e posi, ka ke meʻa mai he taimi ni ka tau tuku e falani ke. Mou meʻa mai ko e tangata ena ne maʻu ʻetau pele for tonight. Masi. ʻOku toki ʻilo eni, ʻoku toki siosio atu ko e sai ke futu mālie ʻaupito, mālō. ʻAi, ka. Mālō ʻaupito. ʻAi mai kiʻi fasi, ʻai mai kiʻi fasi. Kae teu, ko e kiʻi fasi ko eni, pea tau toki teuteu ai, ko e polokalama hoko, ko e feʻauhi disco. ʻOku ʻi ai hono ngaahi pale naʻe toki tau mai pē mei ʻAmelika. Ko ia ai ko moutolu ko ē, ʻoku tui mai mou sio disco, teuteu mai. Teuteu mai ʻa Pita Alati mo Miki. You're gonna be judging the disco dance competition. ʻetau fakamaau ko eni ki he Tāufaʻāhau Disco, ʻe fakahoko atu ʻe heʻetau ongo MC fakalāngilangi ko Pita Alatini, Miki Alatini. So, please make your way to the floor. Taʻe maʻu ha foʻi fasi kae show atu ʻe he ongo MC ʻa e anga hono ʻai. Play a song so the MCs can show you how to do it. Oh, yeah. He's just feeling the beat, feeling the vibe. It's coming, it's happening. Come on, Peter. Tuku mai ha kiʻi foʻi fasi ki he taulunga ko eni. Mālō. Fasi faka-Tonga pē. Faʻahinga fasi pē. Kāinga, ko Tavene Silafelua, ko hono taulunga. Mālō. Mālō, mālō lahi ʻaupito ki he taulunga kuo lava. Taulunga ia ʻa Silapelua. Ko e tekiteki ʻo Silapelua, taulunga Silapelua, ko e fakafofonga mai ia ʻo e former principal ʻa Tonga, ʻa Tonga High ko Sipola. ʻOku feʻunga ʻa e tekiteki mo e paʻanga ʻe 1000. ʻA e fakamālō lahi kia Silapelua. Ko e taulunga ʻa e Kolisi Kuini Sālote, naʻe fakalava mai ʻo feʻunga mo e paʻanga ʻe 1000. Mālō, te kau 83. Ko e taimi ko eni, ʻoku fakahoko mai, tamaiki ko e Kolisi ko Tupou. Kolisi ko Tupou ke fakahoko ʻenau ʻulu. Ko ia ai, ʻEletā ʻOfa ko Maute, ka ke pea mai ʻo fakahoko ʻo fatongia. Tulou atu pē ki he tamai meʻa kuo fai mata. ʻI kole atu koeʻuhi ko e tōmui mai ʻa e kōmiti kolisi tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Ka ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e tohi Siope, ko au tokotaha pē ʻoku lava mai. He ʻoku ʻi ai e mautolu ko e kau matāpule, ʻoku ʻi ai e lea tufa ka te tufa. Ka ʻoku ou fakamālō atu Palesiteni, ka moutolu, ʻoku mou lava ake ke tufa tikite ʻa e Kolisi ko Tupou, pea ko e Nukuʻau ko hoʻomou tufa tikite, ʻoku hangē ʻoku nau fakakuikui he meʻa ki he ʻapi ko Fāʻimata. Ko ia, neongo ʻeku tokotaha ʻoku ʻi heni pē ʻo mo faifi, pea ko e tekiteki ko ē kuo talu hono feingaʻi ke cash out mai, ko e tau kiʻi pasipasi ko e 1000 ʻe feingaʻi. Pea ko ia, moutolu ko ena kau Kolisi Tutuku, neongo ʻoku ʻikai ke u sio atu au ʻi haʻamou sēniti, ka kuo pau ko e meʻa ʻoku tau lea ʻaki, kuo pau ia ke fakakakato ia. Sai, ko e tau talunga ʻa e Kolisi Tutuku, e Kolisi ko Tupou, neongo ko e paʻanga pē eni ʻe 20 ia au, ka kuo pau pē kau Kolisi Tutuku, ko e kiʻi tēpile ko ē, ke tau feingaʻi ke maʻu ʻetau kiʻi 1000. Neongo tau ʻosi totongi, ka ko e meʻa naʻe ʻikai ke tau ō mai ai ʻo kai, ko e ʻuhinga he ko e fakakaukau ʻikai ke ʻi ai haʻatau taʻalunga. Pea kuo pau leva ke tā ʻetau fasi, ē? Ko ia ko e fakamolemole atu. Tā e fasi, pea kole atu ki hoku ngaahi kaungāmeʻa ko ē naʻa mau lava ki Tonga High School he 1970. Ko e tau kau kātoa kitautolu ki heni. Neongo naʻe siʻi ʻave au ki Toloa, koeʻuhi ke u ʻalu ʻo faifekau, pea neongo ʻoku ʻikai ke u faifekau, ka naʻa ku kau pē he sini ki Tonga High School. Ko ia tā ʻetau fasi. Tā, Kolisi ko Tupou. ʻa Sila Penua, fakakātoa mo e paʻanga ʻe 1510. Fakamālō lahi kia Sila Penua. ʻI he taimi ni, ʻe fai leva ʻo tofoaki ʻetau ngaahi pale, ʻetau kātoa ngaahi poni. Ko ia mou teuteu mai ki he ngaahi pale, ʻo tuʻu telinga mai ki he ngaahi pale, naʻa fehālaaki. Sai. Ko ʻetau feʻauhi disco. Fakahoko mai ki he judges. Maʻu ia ʻe he tēpile ko e taʻahine ko Tonga. Tonga, meʻa mai ki loto ke leʻo. Maʻu atu e pale. Pita, kātaki toʻo mai, toʻo mai pale. Foaki mai taʻahine disco ʻo e pō. Tafoki ʻo hanga ke fai tā ke ʻalu he laini ʻo aʻu atu ki māmani kātoa. Mālō. ʻOku ui atu pē ʻa e kau maʻu pale mou kātaki ʻo meʻa mai. ʻE foaki atu ʻetau siʻi kopita ʻo e ngaahi pale. Best female dress. Best female dress goes to table 3, Salome. Oh, yes, yes. ʻI lahi tapu ki he tēpile tolu. Tafoki. Uno. ʻEtau pale hono hoko. Ko e best male dress. Best male dress. ʻOku ʻalu ia ki he tēpile 38. Tamahanga Tukunga. Meʻa mai. Hiki, meʻa mai ʻo foaki e pale ko ē. Kai Manu Fasikalaka. Ko e pale hoko. Best dress couple. Best couple ʻoku ʻalu ia ki he tēpile fika 35. Fika 35, AJ and AJ and Lani. AJ and Lani, sorry. Tēpile fika 35. Come on up, come on up. ʻAlu ʻo toe mole ʻo pale. This is like Beyonce and Jay-Z, everybody! Meʻa mai, meʻa mai ki hē. Ke ʻai mo tā. Well done. ʻO hoko atu ki he polokalama hono hoko, ko e ngaahi meʻaʻofa. Ngaahi meʻaʻofa kia kinautolu naʻa nau lava mai he pō ni, ko e ngaahi ko e kiʻi feinga paʻanga ʻo e pō. ʻUluaki e kiʻi meʻaʻofa, foaki ia maʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Kalaka kau fefine ʻo ʻaki e ʻofa. Kalaka mai ha taha mei he Kolisi ko Kuini Sālote ʻo maʻu atu hoʻomou meʻaʻofa. Teuteu mai e Tupou College. Muimui mai ai e Kolisi ko ʻApifoʻou. Pehē foki ki he Vavaʻu High. Kolisi ko Tupou. ʻO mou tuai mai pē ʻe toe fakafoki e meʻaʻofa. Kolisi ko ʻApifoʻou. Kātaki mai. Kātaki mai Kolisi ko ʻApifoʻou. Kolisi ko ʻApifoʻou, kuo ʻosi maʻu atu ia. Vavaʻu High. Vavaʻu High School. ʻO kātaki ʻo meʻa mai ʻo maʻu atu hoʻomou pale. Kalaka e Kolisi ko Liahona, mou kātaki ʻo meʻa mai. Maʻu atu hoʻomou pale. Kātaki ʻa Liahona, mou kātaki fakamolemole ʻo meʻa mai ʻo maʻu atu hoʻomou pale. Special acknowledgement ki heʻetau guests. Special guests, ʻetau fakalāngilangi ʻo e pō. Kātaki ʻaki e Mike ʻo Barcelona. Fakaaʻu atu ʻaki e houngaʻia ʻa mautolu ʻo meʻa mai he pō ni, fakalāngilangi e kiʻi feinga paʻanga ko eni. Pea foki e meʻaʻofa ko eni ʻoku foaki ia ki he tokotaha tokoni lahi taha ki he 83. Ko e tangataʻeiki faifekau Nāsili Vakauta. ʻE faifekau Toketā Nāsili Vakauta, ʻoatu ena fai ʻaka fakamoʻomoʻo ko e tauhi kava. ʻI he taimi ko eni. ʻO, ʻi he meʻa mai faifekau. ʻIo, ʻosi. Micken, stay where you are. Stay where you are. Special thanks to Micken and Peter for their attentions tonight. We feel honored that you are here, a celebrity, be part of the 83 family. Welcome. I hope you'll say yes the next time we call upon you. Taʻimā fasi ʻo Pita pea mo Micken. Mālō ʻaupito. DJ, taʻimā tau fasi. Taʻimā ke toʻotoʻo. Tuku ē muʻa ke u toʻo e faingamālie ko eni. Ko e tuʻu ko eni ʻoku fakapuna pē e Kolisi ʻApifoʻou ʻa e māfana ʻi he pō ko eni. Fai e kiʻi lava mai, ʻomai e kiʻi fakapale. Ka ko eni, toe tuʻu ʻApifoʻou, ʻai e kiʻi taʻalunga fakaʻosi, fakalava honau ʻinasi, kae kiʻi tau hoa honau pō ʻi he pō ko eni. Tuku muʻa ke mau kiʻi fakakakato homau ʻinasi he pō ko eni. Ko e kiʻi tola pene 20 eni, mahalo kuo hala ʻeku lau ko e fuʻu konā pē, kiʻi tola pene 20 eni. Kiʻi kole atu ki he sekelitali ko ia, Kolisi ʻApifoʻou fakakātoa. Kiʻi meʻa atu pē muʻa hena, ʻe Mafi, ko e tokotaha Tonga Hai eni mali mai kia kimautolu. Happy birthday, kiʻi fakapaleʻi atu ʻetau sekelitali, Tōmasi, ko e maau pē. Tuku mai ha kiʻi foʻi flash hena. ʻAi pē kiʻi vavevave. Tuku mai, kole atu ki he ʻApifoʻou kotoa pē, kimoutolu kotoa pē, mou mali ki ʻApifoʻou, ko hotau taimi ē. All right. Pule. All right. Ko e sio atu ko ʻetau tangata ē, ko eni te ne tau pē. ʻAi kona, kole atu. Tau, all right. ʻO, tau mai. Kole atu ke pule ka pea, mo mea. Pea. Ko e sio atu kimoutolu. Ko e extreme, I rock a mic like a vandal. Light up a stage and watch you jump like a candle. Dance. So what you think of that move? I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly. When I ran through America, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better get away. You better hit bullseye and then don't play. If there was a problem, yo, I solved it. Check out the hook while the DJ Now let the party get jumping. With the bass kicked in and the Vegas on pumping. Quick to the point, to the point, no fake. You get MCs like a pound of bacon. Burning them. Quick and quick and quick and quick and quick and quick. love.